Dan Bapak siapa namanya? Albert. Bapak Albert ya. Oke Pak, bagaimana setelah Bapak mengkonsumsi pil hitam The Nervi? Bagaimana? Ya, kalau saya memakai pil hitam ini, memang khasiatnya memang hebat dan luar biasa. Karena saya sudah coba langsung, saya minum, sama ini saya sudah rasakan sendiri pemakaiannya. Rasa kram-kram juga pegel badan, karena ya malum kita ini sudah umur kan, jadi badan itu sudah pada sakit. Pada akhirnya saya pakai obat ini sudah lebih lancar kerja. Puji Saya Tuhan. seorang petani, jadi saya bekerja sekarang sudah lebih giat lagi Lebih ringan Pak ya, lebih bersemangat Pak ya. badannya. Oke. Sudah berapa kali Bapak konsumsi? Ya baru ada kelima kali Konsumsi. Setiap kali konsumsi 2 tablet saya. Oke. Puji Tuhan. Baru istri saya juga itu, Iya. dia dapat batuk-batuk sudah ada sebulan. Hmm. Begitu dia minum, baru ketiga kali minum dia ini. Ya. Dua tablet sekali minum, karena dia tidak mau kasih taruh di air, dia minum langsung. Iya. Aku juga saya minum langsung. Tapi khasiatnya memang cukup. Luar Sudah biasa. habis batuknya, sampai sekarang sudah tidak ada lagi. Sudah ada lagi. Puji Tuhan. Tidak ada lagi. Oke. Makasih Pak kesaksiannya. Tuhan memberkati. Ya, selamat malam.